Aouz billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Amma ba'd. Fa aouz billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma. Allahumma faqqihna fid din. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Surah As-Saffat. Bismillahir rahmanir rahim. Was-saffati saffa. Faz-zajirati zajra. Fattaliyati zikra. Inna ilahakum lawahid. Rabbus samawati wal ard. Wa ma baynahuma wa rabbul mashariq. Aya 1. Par bann ki debout an ran. Allah pe koz lor bann malaika, savedir bann anz, ki pous bann niaz avek lafors e ki resit lemesaz: Biensir ki nou Rob li inik, li met bann lesiel e later, e seki existe ant lede, e bann pwin kot soley leve. E bann pwin ki soley leve, setadir bann diferan plas dapre bann sezon de lane. Aya 6, nou finn anbelir lesiel pli pros avek enn dekor avek bann planet. Savedir Allah pa'nn kit lesiel vid, me li ena bann planet e li ena bann zetwal e lalinn. Aya 7, e osi kom proteksion kont tou bann demon ki revolte. E la, Allah inn kre bann zetwal filant ki detrir bann shaitan ki anvi ekout parol Allah avek so bann anz, epi zot al fer bann move kiksoz. Donk, bann etwal filant, zot ena boukou, ena bann laflam ki detrir sa bann shaitan la. Aya 8, zot pa kapav ekout bann gran an-o. Savedir zot pa kapav atenn ziska Allah. Pou lans kont zot de tou de kote. Sa se bann zetwal filant. Aya 9, kiksoz pou repous zot e zot pou gagn enn pinision kontini. Aya 10, me si kikenn ariv atrap kiksoz koukin, enn laflam briyan pou swiv li. Aya 11, e demann zot, eski sa se bann la ki pli for an konstitision oubien lezot soz ki nou finn kree, kar nou finn kre zot avek later kolan. E la, Allah pe koz lor bann seki pa krwar dan li. E li pe dir kisannla ki pli for. Aya 12, me to etone tandi ki zot moke. Savedir zot mok leprofet. Kan fer zot raple, zot pa pe pran kont. Kan zot get enn sign, zot moke. E zot dir, se selman enn kler mazik. Savedir ki leprofet li fer mazik. Eski kan nou finn vinn lor later e lezo, nou pou releve? Savedir kan zot pou inn fini mor, zot pou releve lezour di zizman, zot pa krwar ladan. E nou bann premie anset osi. Allah dir leprofet, dir zot, wi, e ou pou imilie. Pou ena enn sel kri, e vwala, zot pou ouver zot lizie. Sa se lezour di Kiyamat, kan letronpet pou soufle, ki zot pou mor e apre zot pou reviv. E zot pou dir, maler lor nou. Vwala lezour pou rann kont. Se le jour du jugement ki ou ti pe demanti. Aya 22, rasanble bann malfeter e zot bann per, e osi seki zot ti pe adore. Aya 23, apar Allah e gid zot dan le semin founez. Me aret zot parski bizin poz zot bann kestion. Ki ariv ou ki ou pena ed linn a lot? Par kont, sa zour la, zot pou sers soumet. Sa, se le jour du jugement. E enn pou avans ver so kamarad pou poz kestion. Bann ki ti swiv lezot pou dir, se ou ki ti vinn parmi nou e ti fors nou. Epi sa bann la pou dir, okontrer, se ou ki pa ti gagn lafwa. Sakenn pou donn tor zot kamarad. Nou pa ti ena okenn lotorite lor ou. Deplis, ou ti pe depas limit. Aya 31, parol nou Rob, li finn tom vre lor nou. Nou pou gout li de sa pinision la. Me nou finn met dan lerer e anfe, noumem ti dan lerer. Alor, sa zour la, zot pou partaz pinision la. Se koumsa ki nou tret bann kriminel. Aya 35, parski kan nou dir zot pa ena enn lot Bondie ki Allah, zot montre lorgey. E zot dir, eski nou pou abandonn nou Bondie akoz enn poet ki fou? Savedir, zot dir leprofet, li enn poet ki fou. Aya 37, okontrer, li finn vinn avek laverite e li finn konfirm lezot mesaze. Ou sirman pou gout pinision doulere. Ou pou gagn rekonpans pou seki ou ti dir. Me bann serviter Allah ki finn swazir pou gagn enn fournitir bien koni, de frwi, e pou onor zot dan le zardin de konfor, lor lili fas a fas. Sa, zot pou res dan Jannah. Pou fer sirkile ant zot enn koup ki ranpli a lafontenn, kler e agreab a bwar, san ivres, e zot pa pou soule par sa. Aya 48, e pre de zot pou ena de fiy avek de gran zie, me avek regar timid. Aya 49, e parey kom de perl bien garde. Aya 50, enn pou al ver lot e zot pou poz de kestion ant zot. E enn parmi zot pou dir, mo ti ena enn kamarad inseparab ki ti pe dir mwa, eski anfe to krwar ki kan nou mor e nou pou vinn later e lezo, nou pou ena pou rann kont? Kelkenn pou dir, eski ou oule get depi anwo? E li pou gete depi anwo, e li pou trouv so kamarad omilie founez. Savedir li pou trouv so kamarad dan bien. E li dir, par Allah, to ti pre pou koz mo lapert. San lagras mo Bondie, mo sirman ti va parmi bann ki prezan dan lanfer. Savedir so kamarad pou get li depi lanfer dan Jannat. Eski nou pou kapav mor selman de nou premie lamor san pinision? Se sa lagrann viktwar. Alor ki tou travay pou merit enn rekonpans koumsa. Aya 62. Eski sa meyer kom resepsion oubien pie zakoum, savedir pie ki dan lanfer, ki zot pou manze kom enn repa, ki bien amer? Aya 63, nou finn plas sa kom enn tes pou bann malfeter. Li enn pie ki sorti dan fon lanfer. So frwi li kouma bann latet diab, e zot pou manz li e ranpli zot vant avek sa. E answit, lor la, zot pou gagn enn melanz avek dilo bouyant. Sa, se bann dimoun ki mok leprofet e zot pa krwar dan le jour du jugement. E answit, zot pou retourn dan fournez, savedir dan lanfer. Zot finn trouv zot anset dan legarman e zot finn presipite pou swiv zot. E avan zot, anefe, laplipar bann premie dimoun ti egare. Bann dimoun ki egare, se Allah pe montre zot lesemin, me selman zot pa krwar ladan e zot anvi fer seki zot anvi. E sertennman, nou finn anvway de avertiser parmi zot, e get kouma finn fini bann ki ti gagn avertisman, me pa finn pran kont, e fer eksepsion bann serviter swazi de Allah. Kom Nouh, Nouh alayhis salam ti fer apel a nou, e nou mem meyer pou akord priyer dimoun. Nou finn sap li e so fami dan traka, e fer ki nou desandan sirviv, e nou finn les so renon dan laposterite. Savedir so non touletan inn res enn memwar pou tou dimoun, e lape lor Nouh dan tou liniver. Koumsa nou rekonpans bann bienfeter. Aya 81. E li ti vreman enn de nou bann serviter ki krwar, ki krwayan. Me nou finn nway lezot. Parmi bann ki ti swiv li, ti ena Ibrahim. Anefe, li ti apros so Rob avek enn leker pir. Savedir apre Nouh alayhis salam, ti ena Ibrahim alayhis salam. E li ti bien, e li ti dir so papa e a so pep, "Ki ou adore? Eski ou prefer enn mansonz kom enn Bondie olie de Allah? Ki ou panse alor di Rob de liniver?" Li finn answit zet enn koudey lor zetwal e li dir zot, "Mo pou tom malad." Li fer krwar ki li finn trouv enn move sign dan zetwal e li pa kapav al ansam avek zot. Alor zot tourn ledo e avek li e dir zot ale. Alor li finn parti an kasiet ver so Bondie e li dir, "Eski ou pa manze?" Bannla ti finn ofer manze a zot bann idol. "Kifer ou pa koze?" Savedir, kifer idol la pa koze? Alor li tourn ver zot e li donn zot de kou avek so lame drwat. So pep alor apros li an kouran. Li dir zot, "Eski ou ador seki oumem finn skilpte?" Savedir zot mem seki zot inn fer, inn konstrir. Aya 96, se Allah ki finn kre ou e osi tou seki ou fabrike. Zot dir, "Konstrir enn fournez pou li e lans li dan sa laflam la." Savedir, konstrir enn dife, apre zet li ladan, zet Ibrahim alayhis salam ladan. Aya 98, zot ti oule konplot kont li. Me Allah inn met limiliasion lor zot. Savedir, dife la pa'nn pran e nanye pa'nn ariv li. Alor Ibrahim, li kit so pei, li dir, "Mo al ver mo Rob, li va gid mwa." Aya 100, O mo Rob, akord mwa enn zanfan ki pou parmi bann dimoun. Alor nou ti finn anons li nesans enn garson avek enn tanperaman dous. Aya 102. Kan sannla li finn ariv a laz de vwayaz avek so papa, Ibrahim dir li, "Mo peti, mo trouv dan mo rev ki mo pe koup to likou. Get enn kou ki to panse." E li dir so papa, "O mo papa, fer seki ou finn gagn lord. To pou trouv mwa, si Allah oule, plin de dandirans." Savedir, li pou aksepte seki pou fer li. Sa se le sakrifis de Ibrahim. Aya 103. E kan toulede ti finn soumet a lord Allah e ki Ibrahim finn ranvers li lor so fron, ranvers li lor so fron, ki vedir plas li a pla vant pou sakrifie li, nou finn kriye li, "O Ibrahim, to finn ena lafwa dan to vizion, e nou rekonpans bann ki fer dibien koumsa." Sa, sete vreman enn tes, e nou ti met dan so plas enn gro zanimo pou sakrifie li, dan plas so garson. Nou finn les so nom dan laposterite. Savedir Ibrahim alayhi salam, so nom ki touletan ti ena enn memwar ziska zordi. E lape lor Ibrahim. Koumsa nou rekonpans bann ki fer dibien. Kan li ti ena enn bann serviter avek lafwa. Aya 112. Nou finn anons li lanesans de Isaak, enn profet e enn parmi dan bann bon dimoun. E nou ti anvway nou benediksion lor li e lor Isaak, e dan bann desandan sa de la. Ti ena sertin ki ti fer dibien, me ti ena osi ki klerman ti fer ditor a zotmem. Aya 114. Anverite, nou ti akord nou faver a Mousa e Haroun. Nou ti sav zot toulede dan zot pep, de zot gran maler. Nou ti ed zot, bann Zwif, e se zot ki ti gagn laviktwar. E nou ti donn a sa de la le liv ki explik tou. E nou ti gid zot de bann semin drwat. E nou finn les zot renom dan laposterite. E lape lor Mousa e Haroun. Nou rekonpans bann ki fer dibien koumsa, e zot de ti parmi nou bann serviter avek lafwa. E anverite, Ilyas ti enn anvwaye osi. Savedir li ti enn profet osi. Ebien, li ti dir a so pep, "Eski ou pa pou swiv semin Allah? Eski ou pou priye Baal?" E Baal, se bondie fertilite, ki donn zanfan. E abandonn le meyer de kreater, Allah ou Rob e le Rob de ou premie anset. E zot ti demanti li, e alor pou amenn zot enn pinision. A lexsepsion bann serviter swazi par Allah, nou finn les so renom dan laposterite, ki vedir ziska zordi, so nom ki bien koni. Aya 130. Lape lor Ilyas e so pep, nou rekonpans bann ki fer dibien koumsa. Kar li, li ti enn de nou serviter avek lafwa, Lout osi ti enn anvwaye, anefe, nou ti sap li e tou so pep, a lexsepsion enn vie bonnfam ki ti al parmi bann mor. Answit, nou finn detrir lezot. Aya 137. E anverite, ou pas lor zot matin e leswar, eski ou pa konpran? Sa se bann karavann ki ti pas dan landrwa la souvan. E zot ti pe fer bann kiksoz ki Allah ti anpes zot. e zot ti pe atak bann dimoun. Aya 139. Younous, li ti vreman enn anvwaye e raple, li ti sove ver so bato sarze. E li ti pran par dan enn tiraz osor e li ti parmi bann kondane. Savedir, Younous ti dezespere par latitid so pep, deside ki li pou kit zot e anbark lor enn bato. Move letan finn zwenn zot e bann marin ti tir enn sor pou kone kisannla mo finn lor bato. E non Younous ti sorti e zot ti zet li dan lamer. Pwason ti aval li parski li ti a blame. E si li pa ti parmi bann ki fer lwanz a Allah, li ti pou res dan vant pwason ziska larezireksion, savedir ziska Kiyamat. Me li ti dan vant pwason, li ti fer eloz Allah, Allah inn sap li. Alor nou finn zet li lor later ni dan leta malad ki li ti ete. E nou finn fer enn pie yaktin pouse pou kouver li. Answit, nou finn anvway li ver 100 000 dimoun ou plis. Zot ti gagn lafwa e nou finn les zot zwir lavi pou enn tan. Younous, li ki ti dezobeir avan, li finn mintnan repanti e Allah pa finn detrir zot. Aya 149. Demann zot, setadir bann seki res dan Makka, zot lopinion. Eski to Rob gagn bann fi tandi ki zot ena de garson? Eski nou ti kre lezanz kom femel? E eski zot temwin de sa? Savedir zot dir bann anz se bann tifi Bondie, Allah. Eski se enn de zot mansonz kan zot dir Allah finn gagn zanfan? Zot vreman manter. Eski li finn prefer de fi ou garson? E ki ariv ou, ki manier ou ziz sa? Aya 155. Eski ou pa reflesi, oubien eski ou ena enn prev kler lor la? E aya 157, Allah pe dir, amenn enn liv si ou dir laverite. Me zot pena okenn temwin. Zot finn fabrik ant zot mem apropo Allah e bann djinn de lien de parante. Me bann djinn, zot kone ki zot pou bizin prezant pou zizman zot osi. Aya 159. Glwar a Allah, li lwin de seki zot dir lor li. Aya 160. Eksepsion fer pou bann serviter swazi par Allah. Parski anverite, ni ou, ni seki ou adore pa kapav tant personn, eksepte bann ki destine pou brile dan lafournez. Pa ena personn parmi nou ki pa ena so plas bien defini. Se bann anz ki pe koze isi, e nou met nou bien an ran. Savedir bann anz, zot met zot bien an ran, zot an ordone, e se nou ki fer lwanz d'Allah, tandi ki sa bann la, li zot dir, si nou ti gagn enn liv parmi bann premie liv, nou ti pou vinn le serviter swazi Allah, swazi par Allah. Me zot finn demanti le Koran, e biento zot va kone. Aya 171, nou parol finn fini donn an faver nou bann serviter anvwaye kom enn mesaze, ki zot pou gagn sekour e ki nou larme pou gagn laviktwar. Alor, tourn ledo avek zot pou lemoman e obzerv zot, e zot pou trouve biento. Kwa, Eski zot sers fer pinision ariv pli vit? Savedir seki zot inn tande kom pinision, zot anvi trouv li. Zot dir a leprofet pou zot krwar. Aya 177. Kan ti desann dan zot lakour kouma move pou lematine, bann ki finn gagn avertisman e pa finn ekoute. Alor, tourn ledo avek zot pou lemoman, obzerv zot, zot va trouve biento. Savedir zot pou trouv pinision biento. Glwar a to Rab, Rab de lapwisans, li lwin de seki zot dir lor li. Lape lor bann anvwaye Allah e lwanz a Allah, Met de liniver. Alhamdulillah, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.